La vie vient avec l'évidence pour l'aider à commencer. Enfant, je suis le naturel dans les bois. J'arrive toujours devant un arbre. Je me fais les doigts aux échardes pour la moindre hauteur. Il faut que mes paumes s'éprouvent sur une branche, rougissent pour me pousser vers la suivante, et c'est l'évidence qui circule dans l'adrénaline, qui cahote sur mon souffle. Je vis par les gestes, d'une manière émanante. M'élever n'est pas préoccupant. Je ne demande qu'à voir. J'aime la sensation du temps qui descend sur la peau. Le vertige, s'il accélère, c'est que je m'approche du futur. Au plus haut point de l'arbre, je projette la forêt totale sous un ciel où toutes les étoiles viennent s'envoûter, consacrant un point fait de toutes mes pulsations ensemble, qu'elles soient usées par la mémoire, attendues par le sang, ou rêvées par l'intervalle. Je projette sans y penser ma retraite d'enfant qui a l'intuition de mourir en paix, comme tout le monde, mais avec des obligations d'enfant, comme cet arbre plus grand qui me somme, ou l'appel inconséquent des dieux, du sol, auquel cas il faut revenir à la gravité. C'est un plateau fixe où des solides en mouvement m'empêchent de marcher droit. Ils vont, avec responsabilité, importance, comme obéissant à un ordre symphonique que je ne peux pas entendre. Alors j'improvise en surveillant ces épais corps taiseux. Je les imite. Quand ils roulent vers moi, je les évite de peu. Leur science demeure impénétrable. Je marche mal. Je suis seul à danser parmi les dieux. L'un d'entre eux, parfois, m'ouvre un œil amusé. Je dois être la dernière apparition fantaisiste dont il n'est pas dupe, son rêve conscient. Puis il s'éloigne, l'œil mi-clos. Il y a plus ou moins de dieux. Occasionnellement, ceux qui partent ne sont pas immédiatement remplacés par d'autres. Au premier cas... Au premier quart d'heure de paix, je marche seul sur le plat du monde, qui s'avère plus praticable que sa hauteur, mais plus plat. Marcher quelque temps dans une même direction n'augmente rien. Le temps, certes, passe. Toutefois, j'ai l'impression que le sol est plus long que les arbres ne sont hauts. Je songe aux mésanges nichés dans le bois et aux fruits mûrs échoués sous les arbres. Je laisse croître dans l'herbe des clairières une idée de rouage doré. J'imagine gratter le ciel plaqué bleu, ce qu'il y aurait derrière. Ainsi je me creuse, vers un fait opposé, l'autre bout du vertige tendu. J'appelle de mes yeux l'élévation à pente du temps, pour éprouver mon attache terrestre. Mais pas de risque, rien ne frotte. Au lieu du vertige, je vivrai dans le doute, sa contrepartie horizontale. Heureusement que je ne suis pas sérieux, que le monde est stable, immense d'après les dieux, et moi pas très large d'épaules. Une sorte de dieu à part me seconde, toujours derrière moi sur un plan hors l'espace, et si je me retourne, il passe devant. Seule sa voix est assez sûre, quand elle me fait descendre d'un arbre, assez profonde pour y lever mon vertige, pour l'y fondre, un air familier où s'écouler avec le temps, le plus horizontalement du monde. Elle apaise l'altitude dans l'espace parallèle compris d'elle, à moi, un lieu hors le doute. Cette voix est le Dieu unique parmi les autres dieux. Elle les tient à distance, comme un arbre tient le sol. Elle me révèle les lois de leur déplacement. Je n'avais en fait qu'à baisser les yeux. Depuis le début, ils ne roulent pas, mais marchent en suivant les lignes, et les connaissent si bien qu'ils n'ont même pas à regarder. Imprudent, j'ai paru danser. La voix m'apprend à lire, à marcher droit, les yeux ouverts pour l'instant. Les dieux commencent à me ressembler. Forme d'étoile, des jambes pour marcher, des bras pour faire des gestes en l'absence d'un arbre devant soi. Une fois, un dieu me salue, mais c'est la voix dans mon dos qui répond. Le dieu d'en face ne fait pas de différence, puis il s'éloigne. Je formule anxieusement des soupçons, le plus horizontalement du monde. La voix les jette au dehors par saut. Cette paix hors le doute tangue. Le souffle chaud me tient par le cou, me pèse, le souffle est sûr, et moi si léger. Alors j'ai une question, et cette fois-ci je la retiens en moi.
La voix retient sa réponse. La vérité cesse d'être un flux stable. Le silence démange l'intervalle, en rapproche les bouts. Le Dieu unique vient mourir contre moi. Rien ne me suit plus ni ne me précède. Je lance enfin ma question vertigineuse à haute et pleine voix. Une seconde la suspend dans le ciel rehaussé, puis elle retombe sur le plat du monde, roule un peu, s'immobilise dans le lointain. Je suis seul au milieu de tout, dans un creux de racine. Pour l'instant, ce sera tout. Voilà.